Embaixada Timor-Leste iha Jakarta estabelese memorandu ho universidade neen iha Indonézia, hodi kolabora ho universidade sira iha Timor-Leste atu hasa'e kualidade edukasaun. Embaixadór Timor-Leste iha Jakarta, Roberto Sarmento Soares, hateten, embaixadór halo ona akordu ho universidade neen iha Jakarta, Indonézia, hodi koordena ho universidade sira iha Timor-Leste atu oferese bolsa estudu ba timoroan sira iha área balun ne'ebé mak Timor-Leste presiza. Tuir Roberto Sarmento Soares, embaixada mós halo kooperasaun hodi identifika universidade sira ne'ebé mak reputasaun no akreditasaun di'ak, atu nune'e koopera ho universidade sira iha Timor-Leste hodi kontribui iha kualidade. Se karik maka iha Universidade UNTL, por ezemplu, sira aposta ba enjeñaria ka teknolojia, siénsia ninian, ne'e mós bele, tanba ne'e ami mós halo koordenasaun universidade sira hanesan ITB ou Politékniku sira seluk ne'ebé ke ne'e iha. I, portantu, ne'e loke ba áreas hotu-hotu, tantu haree husi ba aspetu kona-ba lei nian, kona-ba polítika internasionál nian, kona-ba ekonomia nian, kona-ba finansas nian, depende kada universidade ida-idak ne'ebé ke aposta katak ida-ne'e mak importante para atu halo parseria ho instituisoens ka universidade sira iha Indonézia, embaixada prontu atu fasilita no fó apoiu másimu. Embaixada atu halo kooperasaun ne'ebé buka identifika universidade sira ne'ebé mak iha ninia reputasaun di'ak, no iha akreditasaun ne'ebé ke di'ak, atu nune'e ita-nia universidade sira-ne'e, kuandu iha ona kolaborasaun no kooperasaun, com certeza bele kontribui di'ak liután iha ámbitu de kualidade, i mós prestíjiu naran ita-nia universidade nian iha ita-nia rain. Maibé, com certeza, iha ona ezemplus konkretus balu ne'ebé maka ita halo ona ne'e mak liuhusi memorandu de entendimentu, ita estabelese ona ho universidade neen, hanesan Atma Jaya, Gadjah Mada, President University, Borobudur University, i mós sira seluk ne'ebé ke bele loke, konforme tuir área ne'ebé ita hakarak atu halo kolaborasaun ka ita parseria ho sira. I universidade sira-ne'e, sira loke no fó mós bolseirus. I bolseirus ne'e iha rua, ida full scholarship program, ida parsiál. Katak ida sira maka fó tomak, no ida seluk ita bele halo parseiru. Ne'ebé depende ba ita mak sei identifika no ita mak sei hili, atu bele oinsá reforsa kolaborasaun ka kooperasaun ita-nia país rua, i liuliu através de instituisaun akadémiku sira. Tuir dadus husi Ministériu Ensinu Superiór, universidade no institutu privadu ka públiku iha rai-laran hamutuk 10 resin. Lamberto da Silva, GMN.